Tuni lha ahin Mistri Jugali insa ho umchan thu a konin lhagao thu ana kihil u hite. Hiche Mistri ho Jugali ho hin building len tah tah a sa a, a in u a gam u dalha a, mi gam hijongle vaikon a ache teng leu, alhun nau, a umna ding u chu dolan jong hipon, chuteng le in nom tah jong hipoi. Ahin lhambuh neocha cha, phat chomkhat na dinga, temporary a dingin, hiche chun janpon von ho akipot uvin aum jiuvin ahi. In hi ahoimo behseh ne, lhambuh anommo behseh ne tin aphun ji pouvin ahi. Ahin amahon adoipi pen le atuppi pen chu ipi ham tile, hiche in len tah khat, hiche government in hitah tah, akoi in hijongle hiche asah u chu lolhing tah a asah chai uva, chuteng le alamkai ho, a in nei ho, ateng le amopo ho, dei dungjui tah a asah chai uva, kipah tah a loman akilah uva inlang akile diu chu amaho dinga atuppi pen u ahi. Amaho dinga atuppi pen u chu aumnau, in apansat nau nomtah, hoitah hiding chu ahipon, von hoitah tah kivon ding jong ahipoi. Ahinla lhambuh a nommo tah a acheng uvin, aum jiuvin chomkhat na dingin, von jong natohna von bou kivon uvin, aphat tamjon hinkho amang uvin ahi. Chuteng le loman akilah uvin, kipah tah in a in lam u akile uvin, aji acha, a insung mi, akhosung mi, vengsung mi toh kipah tah a kilamton ache ji tauvin ahi. Tobanga chu eiho hinkho jong hi, hiche leiset chunga hi kholjin a hung ihiuvin, insa a hung ihi bouve. Hiche ikholjin nau leiset chunga hi chomcha, khangdong ho jong, upa ho jong, akoi hijongle Pathen in insa a eisol u ahi. Hiche in chu hoilai a isah u ham? Vangam a in ikisah u ahi. Nang le kei in hinkho kitup tah a iman a, Pathen a penthahna kicheh tah a inei a, hiche aman eingansi nau kipana thupha isei choi u. Hiche chun vangam a in eisahpeh jing u ahi ti hi ikiseipeh nom uvin ahi. Chuteng le athum channa khat kasei nom chu ipi ham tile, natahsa hi nalhagao dinga, chomcha khat a dinga, temporary dinga aumna chu ahin, hiche a nalhagao aum laisea hi nangma natahsa jong hing ahin, ahinla phat khat le nalhagao toh natahsa hung kikhen intin, natahsa hi lhambuh neocha, khutna sah hung kipheh a hung mangthai ding ahi. Ahinla nalhagao vang thilou ding tonsot a Pathen gam ahilouva ahile damun hoiche pentah chu lhung ding ham ti hi tu ihin lai sunga hi kingaito phat ahitai ti chu ikiseipeh nom uvin ahi. Hijeh chun ikholjin nau, phat chomcha ichen nau leiset itahsau in hi akiphet lhah tengle, vangam a in nomtah a chu ichen theina diuvin Pathen kouna sangpumin ama kin bol jing u hite. Amen.